pak sana jadi lah kan sana siku na sarang tua banyak sana di batang kue sarang kue makan sepadi li dibuat nya sana mando ya kalera wondo we sana kue sana apa di tangkayu kue sarang mando siko makan sepadi ada wah dia awak panik na nam no makan lo madi enten ka jono wondo kalera ko ayah nak do nak kananya nak ada warka apa ya sana ya wah panik nam padi na makan sana kita mangaro padi sana padilah mangunyang padilah mangunyang wa sana kita garo lo sana hari petang hari ko kita mangaro padi santa sana bondo ceko ado mari itu baru sana ko padi wa sana padi no namono pindi-pindi wa sana pindi-pindi padi no ranca sana ko wah na banyak sana marasia sana marasia sana ra ko padi no sana wah laila sana pi makannya manci steak tu sana makannya manci sana ko ye kadang siko sana apa sana ko ye kadang siko sana tu di bawah batang tu sana di bawah batang batang tu na sinan matoyan ko sana ko ye kadang siko sana ko na monan tabi lawi sana dahulu siko sana ada tabi lawi sana lawe di takurang sai suak di timbun tabi itu sana ko nang di tekaram tayo tenda sana ko muaro na mo dahulu ko sana ko muaro dahulu no ko sawah ko muaro ko na mo muaro panganangan na iya durang tutu dahulu untuk basawah kalau buat bare manggaro padi celo padi lah kunyang la kunyang padi ko sana nyabi la ligo manggaro kini ko sana yes sana manggaro padi kita tumama tanam lado sana ara lihat sana ara mana nanam lado mama kita mama nanam lado wah mak tanam lado mak mama kita menanam lado ko mama kita liau para di tabe lawe kepatang ko manapi beliau para lado mama wah ko mama ko dese mak lai se mak ko mama ko sana mama ko rahasia kajon ko sana lihat sana ko sai su ko nak modi rangkini ro ya barasia kajo sana ko para mama kita sana nampak sana wah ya sana manggaro padi kita sana ko padi lah mangunyang dalam muaknya bi dari ko sana padi lah mangunyang sana tu padi lakang sana alhamdulillah sana kaninya bi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam untuk dun sana ambo kasadono di mana saja berado. Basuh kita balik di channel ambo Salman Sandua. Jadi di sana mode itulah baru perkembangan lokasi tampi kerajinan sandua sana. Insyaallah sana kalau lah siap rumah kebiko sana kita kambangan usaha membuat sandua, membuat kerajinan dari batok kelapa sana dari saya alias Tampuruang. Jadi sana usaha koko kita kambangan bana sana. Kandak kita tangguang tibo nere kita yo bana kambangkan bana. Jadi bahasi na biko sana yo ndak tahu lah ada sana. Dan jadi kita berencana lah sedang bauso untuk membuat tampik karena tampik ambo siap di sana. Jadi tampik itu mode itu baru sana. Jadi kini ambo sedang bauso untuk menyiap baru sana. Karena ambo terkendala di kurang dana sana, kurang dana. Jadi jusan dua itulah ambo bau sawo untuk malungguan dana tibono barado piti ambo lungguan jualo agar bisa
adalah perubahan ndak no tampik rumah kerajinan Sandu Ambo ko sana. Jadi sana Ambo dah. Di mana saja barado nan lah mendukung lo, nan lah malek nan mensubscribe. YouTube ko sana. Kita may YouTube ko bukan CPT sana, tapi adalah untuk berbagi informasi sana. Ambo dak CPT je YouTube dah. Ambo silah no. Ada iklan jadi ndak ada iklan nak masalah do. Tiba suri Google menerima nak terima nanti nah. Ada sana. Awak ndak ada GPT ko YouTube do. Tapi kita mengharapkan berkembang no Sandu. Diketahui oleh masyarakat Sumbar. Tu menjadi doan sana. Bo kasadono do di mana saja barado. Tu nampak lakang nak gadi hencak teh. Mangai deh. Tu ada. Kakak kala jadi sana Ambo kasadono ko usaho ko sana kalau harapan Ambo bisa ndak no usaha Ambo ko sila no bersaing tinggi nasional sana. Tun harapan sana kan cita-cita aku kuliah sana. Bisa lah dawak medi orang Magelang, medi Jogja, medi orang-orang Jawa sana. No dengan batuk kelapa ko terkenal no sana. Dengan usaha kerajinan batuk kelapa ka terkenal no sana. Jadi Ambo ingin lembo medi orang tu sana. Mudah-mudahan dengan usaha batuk kelapa ko terkenal lah ndak no kampung Lasi ke. Lasi ko silah no sana ko kan termasuk yo kampung agak terkulat tebo no sana silah no kampung ko sana dahulu pandangan orang dahulu sana ke. Ayo gak buru estate tibo ne mau sengre kita buka transparan tibo no. Jadi tu inggo kate dan ada jo sifat mereka biasa no sana kalau ampai mau keluar sana ada nak 5 kampung di Lasi agak pencong mencongan sila Lasi. Cuma kalau kini ko sana dengan perputaran zaman karena generasi-generasi nan dailo itu lebih mati tayangkang sana. Kini lah tinggal generasi-generasi muda le. Generasi bisilah no generasi pemaju tibo ne. Karena lah Jawa jiwa. Kalau kini negeri kami ko sana lah silah no lah mantap sana. Jiwa-jiwa saisu tun lah Jawa sa. Lah Jawa kurang no sana. Anda dak silah no masih ado juo mentenat lai juo. Cuma lahi katuan langau dia nak dianggap angin no sele ndak di kita anggap bati bonero masuk kula kida sele adu juo seketik tapi rasa-rasan sele no. Cuma 99% gini jiwa di negeri kami ko sana lah di katuan sifat maju sana, jiwa ekonomi sana. Salah satu no Ambo putra negeri Lasi sana. Dengan banyak no Lasi ko bangki lihat sana lah karena di putra negeri Lasi ko sana lah banyak terkenal tingkat nasional sana lah sambuah sana. Pendiri partai, teknokrat, orang kayu, pengusaha sana. Lah pokoknya di luar lah sana di daerah Jawa, Malaysia, Pekanbaru, Palembang sana, bahkan di Papua na sana. Orang Lasi ko sana ala terkenal sana, ala banyak wawasan itu sana. Jadi kami bangga kalau kini sana kami bangga kami jadi putra Lasi sana. Karena negeri kami kini ko ala jauh padu dibandingkan pada tahun 70-an dulu sana. Kalau tahun 70-an dulu banyak orang Lasi kurang aja sana. Pasila no min lati bonero. Salah sedikit serbu na sana. Mantun dulu sana. Salah orang ke kampung mo kalau saya suwa wa sana. Orang baga sana na tantu di no. Ilimu panggan Lasi ko kalau saya suwa sa pelansan tiang ilimu no sana. Dado sile limu batin kalau Lasi ko saya suwa ke. Tahun 50-an tahun 70-an saya suwa orang bodanga cerita ambo pun lelai ale. Boleh tu dapat nampak no. Lasi ko terkenal sana. Dukun-dukunnya sih ko dulu banyak sana ko. Kalau kini tak ada boleh. Kini Lasi ko sejarah tinggal itu di. Cuma generasi baru Lasi kini dah bertukar sana. Kini Lasi adalah generasi ekonomi sana. Contohnya di Lasi ko nalah terkemuka keju Lasi.
Di situ tampi no. Tun kopilasi di pasalasi ado kadai kopilasi rasona lama sana tun na dulu ditampi kai rangki sana tah nasi tungku daun rumah saya samia hafiz Quran bahkan hafiz Quran dari nang relasi ko kini lah nomor 3 di Sumatera Barat sana anebat lasi sana aru tu salah satu no apa aja mengecek kecek sana ya cicak sana tun lah banyak lah sana perubahan di negeri kami ko sana jadi kuado sana dahulu bau musuhan jo kami yang minta mau kerana kini negeri kami lah berubah sana lah berubah jadi sana rancak main kan relasi sambil menikmati pemandangan sambil mencari kopilasi bisa ayo kopilasi itu siap minum karena lah baranda mungkin ada ya sana atau mencari kejulasi ko asa ilmu no dari Australia ko sana dari Australia dahulu namo no Daim tu dulu merantau ke Australia sana jadi lah kayu kadang no di Bali no sawah jatuh itu sana di Bali sawah tak sabara telah barai 1000 hektar tentu dah sana apa kok no puluhan hektar lah lawih sawah ni Bali sana kini dibuat no kau kandang bantiang sana atun ada sapi parah tu dibantu lah kejulasi itu sana tidak pakai bahan pengawet no atun kopilasi je sana langsung ditanam langsung dirandang tu sanduk aja sana sanduk ko di Bali net pajanan beli ko tampuruang sana ditawang na batuang dibuat na sanduk sana Adola celai barolasi sana barolasi asianto boco na mo na sana nan mamakata sana asianto ko pareman Batam na lu sana di lah tawat gini tinggal di kampuang ni jadi kopi sana mencari baru bisa yo tanya sen kurang si anto boco atau pokoknya angko nama si anto boco sana kerajono membakar baru mau yang tu jeno si sanduk tingin ke santu karena karyan si sanduk ada si anto boco tu sana tu alih nan pokoknya usaha-usaha lah banyak lah di negeri kami ko sana alhamdulillah jadi untuk sana-sana nan mencari video ambo ko datanglah ke negeri ambo nagari lasi sambil promosi bisa jo sambil main aman sana di siko kini ndak do silah no kadang pokoknya orang luar lah banyak tinggal siko sana orang Jawa lagi kami ada semando orang Jawa orang Papua do orang Papua ada orang Medan ada orang Riau ada pokoknya orang luar lah banyak lah sana jadi negeri kami ko selano lah berjiwa maju sana karena kami lah terbuka dulu tertutup sekarang terbuka mantap sana datanglah ke Tampi Ambo ko sana nagari lasi sana sambil pergi main mencari-cari malap-lapihan nati malap-lapihan salero tun pokoknya asalkan lagi dun sana tidak bobek salah di negeri Kambo ko di sana dijamin aman tapi kalau sana bobek salah yo ambo lapet tangan karena barusan mikau lah itu saja no ya sana terlebih atau kurang ambo mohon maaf wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bye bye Sandu sana rumah kerajinan sanduk kita sana di siko namo no bawa jinah ko sana tabi lawih namo kampung ketik na sana ko perbatasan mana ko antara lasi tuo yo lasi mudo kalau kakian kalasi tuo mendaki katih sana kalau kapun tu sana tu kalasi mudo di sana lasi mudo kian sana siko la suasana tu sawah di bawah tu sana ancak pemandang siko sana Kosa orang ko tali babalu tenda ko sana pina biasa na lagi ko nampak sana deh hari dia sore rancak sana ada jadi daerah lasi ko sana no kakak ko sana banyak sawah-sawah sana jadi mantap daerah lasi ko ini main sana kang ya pada nengko sambil rekreasi bike pi sudah rumah sanduk alu sudah ali kalau sudah rumah sanduk ke memanglah sana ke tepi rumah aku tepi labuan aku sana
Cuma lampu yang ada lah dah. Kabel jauh kali 2 tiang lagi baru bisa sambungnya. Bila kau pak PLN, kabel kau disambung karena rumah sandua sampai sudah kau pak PLN di pak PLN mana lah mencari video awak kau ke. Mudah-mudahan pak PLN disambung kabel sampai ke simpang kian tu labuah kecil Pemda Gam tibo ke. Mudah-mudahan Pemda Gam kau mas palitam lah labuah bacor kau seketik lah kau pak dewan Pak Dewan kau lah janji-janji ya sesuatu sampai kini ndak ada dah. Dari Simpang Dama sampai ke sekolah Sabul Yamin. Tu nendo ndak kilo na doh. Aspal hitam le tu Pak Dewan. Jadi Pak Dewan kau do nama maci. Di provinsi dan di kabupaten mudah-mudahan perjuanglah aspirasi masyarakat Lasi kau. Kena jalan kau di tampuan nak sekolah tu nak sekolah pulang sekolah. Takik sinan tu jalan tu lah rusak berlubang.